Ka sei banga cha toh nana me ji ding neh thei a na ya pi chi. Yang e, ka kipah e boi. Ating le, chi chu cha ho toh na me ji ding hi a na ya pi. Chi hi. Thil anchang ho me ding ho chu hin cho a hin choi di le khan choi thiu chu. Ahivanga chu mi chun ipi angaichat ham kihelou na. Ichi anchang ho me ding ho ipi pi ho chu, ka hin choi sanga chu sum a ka pi a le, nangin na ngaichat khat na. Anchang na ngaichat le anchang na kichoh thei, me na ngaichat le me na kichoh thei, sil le chen na ngaichat jong sil le chen na kichoh thei na. Nangin na dei dei na khoh khoh na, na man na dinga chu na ya pi. Chi sum hi. Tampi vang ahipoi ka sei banga chun chi sum, Widow Helping Hands Group min, 4000 hi na ya pi. Nangin na kimanchah na dinga, tam hih jong le khan pu pi hin nangin, kipah tah in nei ga san pi nang na ya pi. Tame, tame ka nao, Pathen phatthei na bol hon te hen lang leiset jong phatthei bon van gam jong Pathen in mang thei lou phatthei na pe lhon o boi. Nge, nge, pi. Hilai a khopung gin masang teng ol tah a ka che a na. Pakai koma kipa thusei a bou ka che. Mi thusei jong chu mi sei chai la ka mansah ji ta. Ka lungsunga ima um thei talou boi. Ima ka chin thei talou. Houin na ka che a kipa thu na sei seh seh jong cha lhing seh le te. Pathen mi khangdong thakhat tampi tah houin pung ja jong le kija mo sa kai nom lou um hi a na. Jong le nang chat thei thei jong le chun houin pung hung gin gin a khun che le chun houin kai na lap lou mai. Ka lap lou, ka lap ji lou pi chu chi teng khu le ka lap lou na. Ahi a chu pung gin masang teng kipan a ol tah a ka che a, a gin lou jong le a koma ho ka tou. Ka tou a ka nga tho a, hi chu ipi jeh a ka che ham ti le min a chat chan hi banga chat mo a houin ana che jeh a. Ka cha mo vang ol ol a ka kal ka sun thei pen hi jeh in na. Pakai koma Pakai'n mihem jouse ka eingailu da eigonpeh ho ding beh ahi, keiman kipa thu Pakai koma ka lhut ding. Chuteng kei jong ka hin sunga, ama a lhasam le hela ama a kingai a hinkho ka man thei. Mihem a kingai le i lhaset ni tam a chu boi. Pathen a kingai teng le tonsot gam Pathen eisempeh mun a kingai te i lungmong a na. Hello, muntina um sopi u le naote ho, Kuki chate ho jouse nabonchauvin nikho pha kahin bol kit uvin. Tunin khoa jong kipa umtah in phat masanga jong ina bol u Widow Helping Hands Group mina meithai ho kivil chu tunin khoa jong hi khat ibol kit diu ahin, hiche kho chu hoima dang hilouvin Kuki chate, Kuki kho, Kuki kho lah a dinga kho nom loi a kilheng KMC ahin, hiche KMC khoa chu, meithai khat iga vil kit diu ahin, ama hi, hepi hi lungset um lheh jengin, achanga cheng genthei tah neh le chah kihol thu a, cheng ahin, tunin khoa hi Widow Helping Hands Group mina kaga vil ding ahin, keima, kachangval a kavilna ahi kit pon, Widow Helping Hands Group hi WhatsApp group khat kasem un. Hiche WhatsApp group ma chu mi tampi hi kakisukhom un. 10, 20, 100, 200, 300, 400, 500 tia hi katou khom uva, tehse ho, meithai ho hi vilna kanei jiu ahin, sopi u le naote ho koitabang hiche group ma hung jao nom nom uva le, description a link kakoi in, chule screen a kahin koi in, most welcome nahi jing uve ti chu kahin hetsah ahin. Tunin khoa hepi toh, hepi kakivilna, chule, thilpehna neo neo kinei ding, ateng le, kakihoulimna hon ahin, chule ipi ipi ham, neokhat vilna ho, video abul a pat achaina gei ana ve din, Kuki chate, Kuki chanu, Kuki chapa ho jouse kahin ti uve. Okay guys, okay, okay. Tua hi, KMC na, Kukiland KMC ong. Nasa mong mong KMC te pachat umna tah khat hi. Hiche KMC sunga hi jat dang nam dang jong kamu khapon na, Kol ho ahilou le adang dang, jat dang nam dang iti le Kuki hilou. Eiho jat mi hilou chu kamu kha lou hin, um ham um lou ham vang chu kahepon na. Kuki thengset cheng jeng uve hong, eimi thengset tiu te. Gam le go thing na lou na nop thei dan dan a ji jang san um e. Alampi jong nasa mong mong e, ka Tarzan na Wonder Thar a kahung len hon e ong kagolpa toh. Tarzan na Wonder Thar a nasa mong mong e. Kagolpa ong, tuni keini hi KMC vang khoa Tarzan na Wonder Thar a hepi vil a kahung hon e ong. Ka thao jong kho, ga lu kit gu. Oi. Okay. Let's go to party. Hin, gopa nang hin khat. Kagolpa nang khat de ta sto a. Kei speed na, ka Tarzan na Wonder Thar a. Speed na kahung len de ta. Nasa ma. Thar cha gear. A gear, tua gear 5 a kalen chu. Kati ka gari gin got ti nge ka lai. YMC hi ong chi. Kukiland anom tange i o. Kukiland koi ha, Kukiland nom poi ti ding o. Nasa vang. Nasa vang. Neo ji vo kei ka len chop chop jeng koi sanga le sanga neo chu ka. Kei ka Tarzan the Wonder Thar a kong len teng le. Shaktiman i as, acha twins ong nge ka gari tabang o, twins Thar. Ka gari tabang o, khat ong nge nasa vang ong. A horn kan meh teng nei ot diu. Ahilou le ka phut chu na len diu. Kei ka len dan ho na len diu a kian ta lou. Nasa vang. Koi ha, KMC anom poi ti ding. Kukiland anom poi ti ding koi ha. Ipu ipa uvin ana sat sa, ana tundoh sa. Eihon iti Meitei ehsan ti chu gunsen a in koi man diu ham na, nasa mong mong. Chulai hi KMC, a veng min i min ho vang hi ka hepoi chulai a hi. Vengpi. Ha, Vengpi ham. Lai lei khat ana um a. Lei khat um a, tua hi right langa kong kei to an de tai. Behold, come quickly, and my reward is with me. Lai kong len to an tai o. Amun chet ka hepon. Amun chet i chet vang chu ka het lou ahin, mi kan doh to an de na tai. A lampi location chu nahon jong na ka vil nom ham khat vale tia chu kan vetsah ahi o. Hoitah kan hil un ahi uve. Gopa na video la chu manchah thei ding a. Chulai a hi, ipi ham Ganggol veng kiti ham, ward number 5 langa hi kei lou diu, langa hi len pai pai diu. Way to TBA Church, okay. TBA Church langa hi len diu tai. Ngai chi le o. Hoilai hi dam. Amun amol kihet lou jeh na chu. U te khat ti dam, nu te khat ti dam, ama chu ka kilamhil sah ding ahin, he nu, nei lamhil in kati ahin. Ama. Nei lamhil in. Mother, nei lamhil in kati in khatvei lai hin ga kul hite na. Okay guys, tua chu in mun, a in mun chu Happy in mun ka lhung un. A lampi hi langa TBA ho in lang i hung tou, i hung tou, i hung tou le lai a hi. Dukan khat um in, dukan min hi ipi ham vang ka he hih in. A in mun chu lai hi hetiuvin. Nom sel sel e kitup chit chet jeng. Ipi ham chu vai geu se mun thi. In vel thi na ho them ding a hung kimang ji hin chu na. Thinglhang mi hilou hon vang het lou din chu hi. School them mai them jam na. Ti ham khat hin tin. Chulai hi. Nom sel sel e, tup chit chet. Oh. Happy. Nang ve gunse na khong he, Happy. Nang ve a khong he. Nge, nang ve a khong he. Min. Nang thu ka ja ja ji na na, Happy. Tuni hi nang kom gunse na dinga khong he, nang vila na. Nang thu ka ja ji a khatvei beh chu a. Khat thei bou in. Achang se a cheng he ti ka ja ji na na, Happy. Khatvei beh hung vet ding. Nang chu toh khatvei beh kimuto ding ti chu sotna pat kana gel hi a na. Mi kithopi ding le thil neo neo ngai ji ahin ima kinei jou lou in a kihung vah thei lou na, Happy. Jong le tuni nikho a hi Pathen in pha asah in a kimuto hi nang jong na dam sil sel in, kei le ka loipa jong ka dam sil sel in na. Insung jong nom tah in. Chang se a um vang a hoi tah nop tah jol sil sel a na suhtup in Happy fel mama jeng in kipa um behseh in. Eini pi chan ipi bol thei lai mo. Imacha kitong thei chu. Tua hi in a hi na chang se a na um ji ham, Happy? Na chang se a hi itia pat na um tam? Ka ji thi a pat na, ka um a, ka cha ka tu te hin jan te ei ge pi na. Oh. Chapang chan bet no na. Oh. To ka ge ji na. Ka chang a ka lup le, ka mang se nom ja na. Oh. Ka tu te ni um pi. Oh. Ka pu chu itia um lou hita? Boi a kum ka he na, na, Haipi na, Haipi a hin hal kum, che kum lhun a chu ti. Oh. A ka te le, sot mong mong ta chu le na. A kum ka he lou ken. Chu jo a pat na na chang a na um ham? Tai ka chang a ka um. Chanu thum ka nei a na. Chi, chi, chi te ni. Acha, acha. Koi, koi ka mu thei ha. A len nu lou lai. Oh. A chom chia chiang. Acha. Ama chu mun chom a cheng ham ole KMC mama cheng? Lai a, na len tu lhang a khu cheng, cha len nu. Kipa um e. Na chang a na um vang a na chate khosung khat a na um khom uvin na. Aboi hahsat kom jong le. Ave ding i ding chu um na in kipa um in kei chun na chang seh mong mong a na um kahi sa. Thu ka ja dan a chu na, achang a ti ti um he ti ho ka ja in a tulai hi. Imacha hilou vang a chi YouTube neo khat ho hi ga kibol a na happy. Tua video ho ga kap ma na. Hiche video a chu tehse, tua meithai nangho tabang ho hi na. Tamtah tah vang chu kithopi jou lou na. Nikhat tou agilkel dangchah kum le aga manchah diu neo khat khat sum, neo khat khat ga kipe ji a na happy. Chi a chu Pathen in pha sa a, midang meithai hong kivil le le a ijat ham khat kivil ta, tuni nikho hi nang nikho ahi na chu na. Tuni nikho hi nang koma kahung e. Khatvei, na in hi khatvei ga vetsah le le nge na happy, min amu nom hi ji na na. Na in hi khatvei ga vetsah le le nge kati. Akeu jeng he boi. Akeu keu lou pa kho lou pi min amu nom ji a chu na. In khatvei ga vetsah le le nge kati, ating le einin chomcha khat ga kihou na nei hitin na. Kipa na khatvei in ga vetsah. Khatvei happy te in hi, mipi hon na vet nom diu hin itabang bang um ham, asung itabang ham ti hi na vet nom diu hin khatvei nan vetsah phot vinge. Chulanga hi ipi kikoina ham lang hi. Ga hon di nom thei hin ipi um ham ka he sunga kha. Che happy insung lang. Happy insung lang hin. Chulai a lupna di dan happy lupna. Lupna. Chulong ho jong ha vangin. Chang kikoina ho dan. Amasapen tah in hitabang phat hoi phat pha eipeh uva, happy toh damsel cha kimuto thei a damna eipeh uva, achungnung pen Pathen chu thangvah in um hen lang. Amen. Chutah le tuni nikho in sona pat na hi vil ding tia hi, mi hi meithai hi eiho Kuki nam sunga hung tampi um ahin na happy. Khat khat na hi tia hi kin lheng lheng a aban nei cha hi, tampi pi vang chu kithopi jou lou, ahivanga chu neocha cha a nikhat, ahilou le, nikhat jan khat beh jong le, gilkel dangchah kum le neh ding ga kichohna ding, ahilou le, don ding ga kichohna ding kithopi kibol ji ahin na happy. Pathen in nalungset in tuni nikho hin, nang nikho ahin na, nang kithopi nikho, nang nikho ti taute, nang a dinga tuni nikho hi keihon kahin pehdoh hin. Chule, tuni nikho in happy jong a in mun a damsel chan hoi thit thet, kit thit thet in ana um in, in jong nom ten, nom tah, hoi tah in ana kijut theng sel in kipa um in chutah le, tuni nikho a hi, hiche kahung vil hi na happy. Keima kachang val a kahung vil ahipoi. Hiche hi YouTube channel imacha kham hilou, ahivanga hi neokhat kaga bol a na. Hiche mipi ten eini eilungset in na. Meithai ho lungset uvin ahilou le, neh le chah kihol thu tehse ho hi alungset uvin na. Hiche YouTube channel a kona chu WhatsApp group khat hi ka create na, WhatsApp group khat hi kasem a, hiche a chu meithai ho kithopina group ti a hi khat kasem a na. Hiche a chu mi tampi hi kahung kiloi khom uva, group khat kahin sem khom uva na. Hiche chu group khat kahin sem khom uva, hiche group ma kona chu kithopina neokhat khat, 10, 20 thu umlou, 100, 200 thu umlou, kanei kham kham chu tia chu katu khom uva, meithai ho kithopina hi kanei jiu ahi na. Tuni nikho hi kipa um tah in. Nang nikho ahi in le, mipi ho jouse hin nang namin na, nakho min, ahilou le kum ijat nahi tam na, ti hi ahet nom uvin khatvei. Thu dang dang isei masang a na. Namin le nakho min le kum ijat nahi tam ti hi neiga sei. Kakum jong kahet lou boi, ken kakum hi na, mi kasuhtoh sah na khu kum ti tin. Imacha kahe thei thei boi, angol tabang bang a hin. Namin chu gasei u ahile. Pating. Pating na. Alhing a sei da ham, Tingkholhing. Ha? Tingkholhing. Acha, Tingkholhing na. Ahile, hoilai khu nahi ham? Lai a kachen. Lai chi ya na. Na khu amin chu. Mi ga vet dinga na, kei in kahet na chu. Keithelman ti da hai. Keithelman na. Keithelman KMC a hi cheng ahi pi. Akum chet vang chu ijat chet ham ti aman nung ahe thim thei tapoi na. Happy kipa min na. Chomcha khat ga kihoulim na nei tin na. Hichi kapu chu toh iti kum vel langa chu na. Na kichen hon hi ham? Akum dan chu. Ipi bol phat lai ho na, ahilou le ipi phat lai ho ham nangni na kichen na chu? Ti, chang vo jou ti da ham. Kapu chu toh kum ijat ho, abei masanga kum ijat ho nan um khom hon manam? Kum 20, 30, kum iti chan nan chen khom hon ham? Hiche ho. Iti bep bep hi diu bata ama thi a chu. Natna thi chu ama chu. Ama chu ipi ti dammo a, ipi natna thi a? Anat vang chu kahe iti da hai thei lou na, hai thei lou te khu. Hai thei lou, asthma ho khu na. Hai thei lou. Ahile, kapu abei jou a pat na chu na. Meithai hinkho hi hah mama ding ahi na. Ichan geiya genthei na nahin tu ahi. Ichan geiya hah nasa, kapu umlou chu ipi hah nasa pen ahi? Aha, chuti le tam dia na boi ga sei ding ta a chu ima kihe thei lou, i chate, i kiva a na, chate ne ding lunggim a bou hinkho kimang a. Ama chu ahile, adammo jong chu sot na chu, adammo jong chu sot na na. Athi nunga i chate hinkho ding bou kigel a, i chate kiva ding bou i lunga um a. I ngol na kal a, ngol be na um a na boi. Tua ka chate hi ji nei thei che a, ji nei, mi in cheng thei che a, kiva doh hi ka kipa pen hi. Chu, cha hi numei le pasal ijat na nei ham, ipi iti ham? Numei thum toh pasal ni ja, ni te ni thi ta chu. Oh. Aneo a. Cha pasal ni le numei thum na nei a, pasal te ni thi ta na. Ama, na cha pasal te ni chu dammo a thi ham ole ipi iti ham? Dammo a thi lhon ahi chu. Ani ni hon a na. Ahile, tua hi na changa na um, na cha numei sese chun ji anei doh a, chu ma cheng ahi ta chu na. Cheng tua hi soh ta va. Ina na changa na um na. Ahile, chi ina na changa na um in na. Ahivang tuni geijin an jong khat jong ka ngol kha poi na tin na, happy. Koi koi jin na kithopi ji ham, ipi ti ham, na kithopi ho neo khat na ga sei thei da? Ei kithopi ho chu ong, amin chi a chu kisei jou lou dia na boi. Pathen tahsan chate hon na. Van gam a amahon go kikhol na dinga genthei chaga, changa cheng na, lungset jeh a chu, neh le chah ti ti ha. Anchang me di po na, anchang po ei hung pe ji uva, ti chu ka neh a chu teng le keima lan na a jong ka hat tha nei dom lai a ka ti he na. Ka kilo lo a jong ka neh a. Tua hi na tha lhasam a, na toh ji, iji sum lona ji jong um lou ta na. Na ka toh ta lou. Lungneo lou ding, khosung mipi hon jong na lungset na na. Khosung min ei va ti di. Khosung min na ting le na chaten jong, pasal teni um ta hi jong le, cha numei thum na nei na. Na boi in hahsatna chan a amahon na vet diu ahi jeng in na. Ima cha lungneo ding um hi in ting le, khosung mipi ho jousen jong na lungset na na. Ating le, tuni nikho a hi na, happy. Jou a ka sei banga chu, Widow Helping Hands, keiho group mi chun tuni nikho a hi, nang kithopi na dinga hi, imacha kham vang ahipoi, tamtah vang ahipoi na, happy. Ka sei banga chu, nikhat beh hi jong le, na gilkel na dangchah na aga pan thei jong le, tia hi, kithopi na neo khat pi a hung mai mai ka hi uvin na, happy. Boi. Pathen in phatthei boh lhon in lang natohna lhon a jong nasuboi lhon di jouse a chom khen in lang tonsot gam keu hilou a leiset gou jong, leiset na jong phatthei boh chang teitei lhon van gam hi teng tile la. Nachan lhon ding musa ja na boi. Pathen in napeh lhon ding masa cha chu natoh man lhon na. Nangni tha nang natoh thei lhon le Pathen in damna napeh lhon ding natohna lhon jong namolso lhon ding. Mi jouse kipana, Pathen kipana, nachan teitei lhon, Pathen phatthei boh lhon a kalval ken, cha ken kape thei poi na boi. Imacha jong hiche beh ne lhon kati di jong umlou. Angai poi, chu chu imacha angai poi. Tuni joh hi nang koma, nang kithopi joh a kahung hon ahi bou. Hiche hi, Na gilkel na dangchah kum le, ahilou le, cha ho na don teng na neh ding chi, biscuit hi na. Chi jat hi. Tuisa toh na me dam, chini toh na me dam, ipi toh na me dam khet ta he, chi hi. Nang di nang neh thei di. Chu hi nangin na du nai mo. Chu neh thei ho. Du lou ima cha toh kihal thei pat pat na. Du lou um lou pi chu. Kipah tah ka kila a, ahile nangin jong kipah tah in nei sanpeh lhon in lang a boi, Pathen in jong ei lungset nan lang. Chi hi. Ka sei banga cha toh na me ji ding neh thei a na ya pi chi. Lenge ka kipah e boi. Ating le, chi chu cha ho toh na me ji ding hi a na ya pi. Chi hi. Thil anchang ho me ding ho chu hin cho a hin choi di le khan choi thei u chu. Ahivanga chu mi chun ipi angaichat ham kihe lou na. Hichi anchang ho me ding ho ipi pi ho chu, ka hin choi sanga chu sum a ka pe a le, nangin na ngaichat khat na. Anchang na ngaichat le anchang na kichoh thei, me na ngaichat le me na kichoh thei, sil le chen na ngaichat jong sil le chen na kichoh thei na. Nangin na dei dei na khoh khoh na, na man na dinga chu na ya pi. Chi sum hi. Tampi vang ahi poi, ka sei banga chun chi sum, Widow Helping Hands Group min, 4000 hi na ya pi. Nangin na kimanchah na dinga, tam hih jong le khan pu pi hin nangin, kipah tah in nei ga san pi na ya pi. Tame, tame ka nao, Pathen phatthei na bol lhon te hen lang, leiset jong phatthei bon, van gam jong Pathen in mang thei lou phatthei na pe lhon o boi. Nge, nge, pi kipah mi a. Hung a boi nang jong bol te. Keini changsen ka bol bol lhon. Na on lou dia chu ka suh lou nom. Ei chu. Pathen phatthei bou a ka khopi sung in jong mi duh mi da ka hi lou vang a, mi toh kihou thei ka hi lou vang, ngailutna hong sunga Pathen jal a na. Pathen koma chan diu. An amu jeh uva, ei lungset uva, gilkel dangchah jong koiman ei thohsah lou, Sikkim uva jong ei thohsah lou. Hitia hi kiloi mat mat tabang. Atin la na happy. Nang chu acha thei behseh talou vangin na. Houin kai ho jong akai jingin a feel kha poi ati uva na. Kache jong boi, mi thusei kaja thei lou, mi chu kahet thei lou, mi sei cha te kamansah thei vanga, keiman houin, ka inkom hi chu na houin, gamla jong lou na. Hilai a houbung gin masang teng ol tah a kache a na. Pakai koma kipa thusei a bou kache. Mi thusei jong chu mi sei chai la kamansah ji ta. Kalungsunga ima um thei talou boi. Ima kachin thei talou. Houin na kache a kipa thu nasei seh seh jong chu alhingset e ti. Mi khangdong thakhat tampi tah houin pung ja jong le kija mosah a kai nom lou um hi a na. Jong le nang chat thei thei jong le chun houin pung hung gin gin a khun che le chun houin kai na lap lou mai. Kalap lou, kalap ji lou pi chu che teng khu le kalap lou na. Ahi a chu pung gin masang teng kipan a ol tah a kache a, agin lou jong le akoma ho katou. Katou a kanga tho a, hichu chu ipi jeh a kache ham tile min achat chan hi banga chat mo a houin ana che jeh a. Kacha mo vang ol ol a kakal kasun thei pen hi jeh in na. Pakai koma Pakai'n mihem jouse ka eingailu da eigonpeh ho ding beh ahi, keiman kipa thu Pakai koma kalhut ding. Chuteng kei jong kahin sunga, ama a lhasam le hela ama a kingai a hinkho kaman thei, mihem a kingai le i lhaset ni tama ta boi. Pathen a kingai teng le tonsot gam Pathen eisempeh mun a kingai te ilungmong a na. Achat chan in, hibang chat mo hi ipi khu chana na che jam ta. Kachat mo na hi vang mi thusei jong kahe thei poi, mi sei chai le kichai hitai kei lungsung ahi na. Ahivang, kache a Pathen in eilungsetna kalson theina, eipeh nalai jeh in na. Ama koma kipa thu kasei dinga kache ji bou. Imacha dang ken kabol thei um tapoi. Kipa me. Tia chu bou kache ji chu bou. Min sei la ki Pathen tahsan sah. Kakitahsan sah man hilou. Pathen in eidopna ho hi na. Kakipa behseh a. Tia chu kajot ji bou a chu. Soma khat vang chu hoiya Pathen kipa kipe da da. Min eipeh ho chu ken aman soma khat Pathen kape. Kipa me. Min eipeh lou chu la en kikilo ana boi. Pe di kinei lou. Min eipeh ho a hi ka Ti chu ka pe. Kipa me, pachat um e, khangdong tampi a dinga kihilna thei ahi in. Ai, thahat laiya houin jon lou mi tampi kium ahi jongle, pi hi, gangtah a hung che thei talou, hoitah a hung chat thei talou. Houin pung gin masanga uma kigo a, ache a le houin pung agin le, asunga lutna agin lou lai jongle, polanga nga doh a tia chu houin kai hi nge hin. Thu min ipi asei ham, min ipi asah ham ti jong kha ja thei talou vanga chu aman. Ajo kham kham a houin a Pathen koma kipa thusei be a kache e ti. Pachat um tah in chule happy. Mi khat hin na, eiho lhang sunga hin na. Hite te de vang chu kati ahipoi, mi khat hin meithai ho umna ding in hin na. Agung go in na. Hiche aman agelna chu anopmo na hilou a nangho hi kum atam jo chen hiu ta chu. Tua hi neh le chah ahilou le, sil le chen ho ahilou le, nadammo teng kijenna ding ho i, naboi jit uva hi na. Hiche ho ahin, tua hi, nangho nakum tampi u ache jou nunga hi, nalungkham lunggimna ding aum be be a le nangho chu nahinkho chom cheh cheh tabang dinga um chu na. Chijeh a chu nangho umna ding in mun khat hi, in khat hi sah ding atia gon thim ahi in na. Tei tei de vang kiti theilou na. Hiche a chu nangho noptah a na um diu, nang seh hilou mi meithai tampi um jeh a nangho chu na um khom diu na. Neh le chah ding hihen lang, nakimanchah na diu sum le pai nadammo uva najen diu hijongle. Agung gu thim in na. Itiham khat na kum kit lang ho ham khat le. Idam uva han gondoh a hile chilai mun a um ding a chun nahung tem le na um nom na diam? Boi, in kadalhah nom lou. Iji toh chen na na. Ichate abeisa jongle kati hi. Aum ho toh jong kimuto jing chu kei kalunglhai jeh a na. Mun chom a chedoh ding vang khat ni jong ha, jo lai hung jo lai kanop lou pi chu ka in kadalha nom. Iji toh icha toh umna mun chu kidalha nom lou ahi chu boi. Kei vang igenthei ding jong lang kati e. Anel uva thi ding jong lang ka in chu kadalha nom poi kati. Henge. Tua chu, in umna ding ahilou le, neh le chah ding hahsa achang mong mong a um ho chu na, amaho chu koina ding tia chu in dohsah in a chu kan na. Boi, kei vang mun chom vang kagel hi, kathi jongle la hin thi den in, nelou a kathi ding jongle thi den in tin. Pathen in phatthei eibol le kachaten jong eiven tin, gilkel dangchah jong chun thi jong kithi hih nan tin na, ahivanga thudan a chu na boi. In hi kadalhah nom lou. Henge. Ho poi ama chun meithai ho neh le chah kihol thu ho ding chu agel a puhnat pi hi na chu. Avet ding kihol agel chu. Kihol agel chu. Ati e. Henge kipa um e. Ken genthei ding sanga in dalhah lou ding chu na. Genthei sanga iji chate ichenna mun chu dalhah ding kanop lou. Kei jong cha hin thi den ing ti hi kakigol. Kipa um e. Tunin khu a, Happy toh hiche kakihoulimna hon sunga, kakihoulim hon jong chu anom lheh jengin, hijongle, hiche kakihoulim hon na sunga chu kadei hon val jeh a kasei khel, kasei val hon jong um mai thei in, kasei lhinglel hon jong um mai thei in. Kasei khel, kasei val, kasei lhinglel hon um kha a le, kingaidam to utin, kasei kha hon, kabol kha hon um a le, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen ti chu. Boi, kakipah behseh. Kakipah behseh. Song tena lungsetna le ngailutna a ding. Abang jing a ka Pa thengtah ka Pathen, he Pa na ka na dinga. Chanu phachom jou lou le chanu gasu jou lou, chuteng le chanu lungthim bei hijong lang Pakai, nangman tuni chan geiya nei ngailutna ho le nei lungsetna ho akidang aloupi in. Tuni nikho jeng tah jong nangma nikho theng ni kipana chanpha nei chana, keima jong nei chana, chu ka naote ni jong Pakai. Christa nangma mi ngailutna jal a, nangma muloute musah ding le, achat theiloute ho khoto dinga nangman ahinkho lhon tuni chan geiya nakoipeh a, amanin jong lungthim napeh na kham kham a hita chu. Nangma kom ahung lhun teng kipa mansan ding kineppi a hinkho aman lhon a, thase louva leilung ngaina ho adalhah lhon a Pakai, mihem hina a vang tu tadi a amani jong adei dei a hinkho manga adudu ni a, khamna thei hen lang nangma ma lam hijong le abol nom lai tah lhon a nangma lenggam natoh a pan lhon jong hi Pakai, nangma naphatsah jeh a amani jong pang ahi ti jong kahen, hijeh in jong kakipah in namin kathangvah e. Chule Pa, amani jong hinkho napeh sunga hita chu nangma muloute amudohsah lhon a nanga kipah theilou laite kipahsah a. Genthei chagate ho lungmonpi thei le nangma lunglhaina mi asoh thei lhon na dingin nangman amani jong aumna mun cheh hon aphatthei boh in lang atohna lhon jong ajom ching thei lhon na dingin jong damna le gel theina, toh theina hin pe din jong nahin kataovin keima nacha na dinga Panna bei hijong leng Pa, nangman nachate nei ngailutna ho kibang e ti kahet jal a. Keima jong tuni chan geiya tong theilou le tham theilou kahi nung sanga jong gilkel dangchah eithohsah lou le. Siki mujang ngaicha louva, sil le chen ngaicha louva, lungmong tah a hinkho neimansah in keima jeng jong Pakai. Nanga jong kipa thu kasei thei poi, ahivang nangma jong kathangvah jou poi, ahivang nangman lethuhna einei louva tuni chan geiya ta jong katute ni jong mun khat a um hih jongle vang Pakai, genthei tah a kalsonga keima ding khohsahna amani jong atha ajung atoh hon a aneh go atoh hon jong hi. Aladoh in ong jouse lhon nangman huhdim peh kit in lang amani jong. Tua sanga tunung teng jongle nangma lenggam natohna a kipah tah a hinkho aman thei lhon na dingin amaho, amani din jong kataovin. Keima na dinga lhasam le hanmo hijong leng Pa, nachate thumna le taona ngailhu jinga athumna penom jing nangma nahi ti katahsan jal a. Katute ni dinga jong nangma phattheiboh kathumna ho hihen lang chuteng keima jong Pakai nangman chat theilou nung sanga jong gilkel dangchah neithohsah louva, siki muja neingaisah louva. Aphat aphat tah toh a chungleng vachate ho aphat aphat na aneh ding achah ding napeh banga keima jong hita chu. Neivil a neivahna ho a tuni nikho a kanaote ni toh kipah tah a neimu, neikimutosah a. Nani theng ni loupi kipah umtah nikho tah a hi Pakai, keiho jong kipah tah a neiumsah jeh in kakipah a namin kathangvah e. Loupi pen, hatchungnung hepa. Nachate thumna ngailhu jinga nachate thumna penom jing nangma nahi ti katahsan jal a. Lungthim neipehna khamkham le lei le kam neipehna khamkham a chu kachate ni kanaote ni. Hi atohna lhona jong nangma naguilhunsah a, chuteng keima jeng jong Pakai, nanga lungthim neipehna khamkham a nanga kingai a. Nangma tonsot gam neisempeh chu hoidan a loupi dan hi kalungmit a kamudoh, neimudohsah jing dingin jong nahin katao kit e. Chuteng le kapa thengtah, ka Pathen, tuni nikho, nikho pha hi kei dingin Pakai. Nikho pha kachanna hoa, Pakai na anga kipa thu kimin sei jou hing ting. Na anga ngaichat ho thum jou hih jong lang. Alhoh pen tah chu katute ni jong atohna lhon hi. Kipah tah a atoh jing thei lhon na ding pa hi keiman kalungnat pi pet hi. Amani jong damna pen lang kei jong nangma khut na um kahin nangma nadei phat phat na neilah ding. Neilah nikho teng jongle nangma kouna oja thei chu kahi theina dingin jong napanpi nakithopi nge a. Hatmona le lhinlelna dimset hi jong lang. Kahatmona a eive louva, kalhinlelna a eive louva, kathumna te ho. Lungset tah a na vanlal touna a kona hin sanpeh ding kinem a hatchungnung pen ka Pakai na anga kahung tao e. Amen. Nangni kei in a nahung sunglut hon jong kakipah behseh, Pathen in nahin sol hon ahi tia kakilah e. Pathen phattheiboh chang lhon in lang nangni jong natohna lhon a Pathen in nalamlhahna lhon jouse suboi le hela nache jing lhon a kipah tah a Pakai lenggam na natohna tonsot gam nalhun teng jongle nisavah ngailouna, sun le jan umlouna mun, gilkel dangchah umlouna mun chu Pathen in lhut teitei lhon in lang phattheiboh in kati. Keima hatmo tah hing ting lhagao mi hi jong lang Pathen a din thum ji le tao ji. Mi koma thusei ji he, kahet lou banga hi Pathen a ngang thusei ji, sah ji helou kahi. Ahivangin lungthim eipehna khamkham a keima hi kaki engbol a Pathen in hinkho eipeh ahi. Eima deimana kihinga hipon Pathen eipeh chan in kanei sunga Pakai koma kipa thu kasei lou kei din aho ati ahi houin kana jot bou hin na boi. Imacha bol theina jong kanei poi tun jong nangni jong Pathen in mi mo lheh jong lang keima min jal in nangni jong nalamlhahna lhon jouse a Pathen in puihoi hon in lang nasuboi hon in nasunoh pha ding um jongle Pathen hoidoh hon in lang damsel chan hiti natoh ban hon hi kipah tah in tong jing thei hon hen ti chu kaga sei nom e boi. Amen, amen. Chan chin chin kadin le bil sa ka kiching di te chan tong nga a. Amen, amen.